Labi ang pasasalamat kang 72 anyos sa si Lola Alicia kang Barangay Pau, Legazpi City sa naresibing 3,560 pesos. Saro kaya siya sa mga kabali sa ginibong tupad payout kang Dole asin ako Bicol Party List kasubong aga. Sabi niya, bintahin agad ang pagkakabali niya sa programa urog pang may maintenance naman siyang bulong. Kulon akong bulong noy. Na-hospital baga ako. Sa Albay Doktor. Kaya ibabakal ko ining bulong. Ta may maintenance ako. Nakaresibi man ng pinansyal na ayuda ang jeepney driver na si Tatay Juvener kang Barangay Binanwan, asin si Nanay Janet kang Barangay Pawa, na aminadong si sakit naman sa paghahanap buhay. Sa Pangural Lome, sa Ruta Maluyang Pangayon, Pangural Lome. Ipapila ko na. Mga bagal-bagas, Lahat, mga kape, ano ka. Okay. Yeah, parang may panggasto. May pambiling bigas. Okay na yun para sa mga bata o eskwela. Sigun kay Congressman Attorney Jill Bongalon, total na 1,553 o 1,553 ang naging benepisyaryo kang tupad payout kasubago. Gikan ang mga benepisyaryo sa Barangay Imalnod, Humapon, Mauyod, Sabang, Binanwan East, Barangay San Roque, Orosite, Barangay Mabinit, Pawa, Bigaa, Barangay Bunga asin Barangay Bitano. We are confident that the programs being funded and initiated by Ako Bicol Party List kay si Congressman Elizalde ko ay mapapakinabangan po kan mga lambang Bicolano diyan po sa anom na probinsya kan Bicol Region. Piglinaw man kang kongresista kung taano nahalo yan ang payout na ipigtalaan ko ta Desyembre kang nakaaging taon. Ini po tabi sa pondo pa hali sa pondo ni Congressman Pido Garbin Jr. and supposedly dapat ang payout kani after Christmas but because of several activities and nagsarado naman sa libro kan Dole na move sa schedule kang payout. Mientras tanto, sa aga magkakaigwaman ng payout ang Barangay Imalnod, Humapon, Kagbakong, Barangay Tinago, San Roque, Puro, Barangay Tamauyan, Barangay Pawa, Bagong Bayan, Buyuan, Bagong Abre, Barangay Imperial Court, Barangay Sabang, Peñaranda, asin Rizal Ilao 17. Total na 1,675 o 1,675 ang magiging naman na benepisyaryo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal